"Lisanuka asaduk. In atlaqtahu farasak, wa in amsaktahu harasak." Orèng andi' lèsan nèka padâ bi' orèng abu macan. Mon macan nèka bi' sapana èpangghâr èkorong èpakoko, malèng tako' sè semma', apa, tako' ka macan ajâ. Aman. Tapè mon bi' sampèyan macan nèka èpaburu, tatangghâ kalo èkèkkè', sampèyan lè calma' kaadâ', Pak. Nèka bârâmma sè bâdâ lèsan. Bârâ bânnya' orèng ètempèlèng orèng pon lèsanna. Bahkan èpatè'è orèng pon lèsanna. Bârâ bânnya' orèng atokar pon lèsanna, Pak. Nèka ka'dinto ngastètè kaulâ panjhennengngan. Mèlana orèng sè ajâgâ lèsan, jaminan sowarghâ para rabu sè padâ molja. Moghâ-moghâ tamaso'a kaulâ panjhennengngan. Amin. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, sadhâjâ para ulama, para kèyaè, para asatidz, para seppo, para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng kita bersama padâ reng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dâlem rangka pangajiyân rutin sekaligus sareng-sareng khol sadhâjâna. Moghâ-moghâ abhâkta kamanfaatan sè rajâ, abhâkta barokah, abhâkta ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè saèngghâ'â bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ'â kaparèngnga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèrèng dhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ lèbât papangghiyân molja ka'dinto tingkattaghi kangastètèyan, tingkattaghi katakwaan, tingkattaghi kasamangadhân ibâdâ, karna para rabu sè padâ molja, lambat atabâ lekkas kaulâ panjhennengngan bhâkal adhinggâlâ dhunnya. Namong ngèrèng padâ jhujhung asta dâ' Allah, moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan padâ èparèng lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, neng istilah patè ka'dinto èkoca' syiddatul maut, rowadhâ patè. Karna sanèka, tan-tarètan, orèng èdhâbu nyabâ ka'dinto, nyabâ dâpa' dâ' bettès, nyabâ dâpa' dâ' to'ot, nyabâ dâpa' dâ' pokang, nyabâ dâpa' dâ' tabu', nyabâ dâpa' dâ' dâdâ, nèka sadar sacara total. Artèna ngèdhing orèng sè matè adâ' binèna sè nangès, lakè sè nangès, ana' sè awat-towat, tatangghâ sè ghâwat, nèka ngartè. Namong ka'dissa' anapa jhâreng orèng matè ka'dinto sakè' luar biasa, tan-tarètan, mè' neng-enneng. Polana ka'dissa' ètegghu' malaèkat. Bi' malaèkat ètegghu'i orèng-orèng matè ka'dinto. Dhâbuna ulama, jhâ' sèngèng lo' ètegghu', orèng matè arung-bherrung aca'-lonca' dhâddhi salèbâr. La, saamponna nyabâ dâpa' dâ' rung-gherrungan, alam lèr ghunong nèka èlang, ampon. Mangkèn karè alam salanjut. Neng nèka para rabu tempat ruwet, lebbi-lebbi orèng sè lo' salamet. Naudzubillah, moghâ-moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Ponapa syiddatul maut kènto ruwetta patè'? Kèr-pèkkèran sè apèsa bi' ana', bi' binè, bi' lakè, bi' kalowarga, lebbi-lebbi orèng sè bânnya' pèssèna. Nèka kèr-pèkkèran bi' sè apèsa bi' dhunnyana. Nèka para rabu sè padâ molja. Sanèka jhughân tan-tarètan, akadhi kaulâ serrèng mator, panyessalan sè la lo' bisa ètabâk. Sèngghâ bâdâ dhâbu, "La yamutu ahadun illa nadim." Sadhâjâ rèng sèdhâ mastè manyessal. "In kana muhsinan kaifa lam yazdad, wa in kana musi'an kaifa lam yuhsin." Tanpa kacuali, sè salamet bi' lo' salamet padâ manyessal. Sè saè bi' sè lo' saè padâ kasta. Mon sè saè kasta bi' napa? Conto, bâdâ orèng lakona nèka mon sè nyama solat lèma' bâkto nèka salalu asolat neng bâktona. Lo' onèng kadhingghâlân. Dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu salalu abhâjâng è bâktona. Kèng lo' onèng abhâjâng sonnat. Jhâ' sakènga ngoca', "Mon fardhu engko' bilâ pèkkè', kèng mon sonnat ko' lo' ro'-noro'a." Nèka salamet paghi' ajunèpon Allah, kèng kastana lowar biyasa. Arapa engko' lambâ' mèlo abhâjâng sonnat? Jhâ' sè abhâjâng sonnat ta' apolong bi' juwân, jhâ'. Sè abhâjâng sonnat jhughân kasta. Dhing la nèngalè kani'mat orèng sè apasa'an sonnat. Arapa engko' lambâ' mèlo apasa sonnat? Mon kasta bi' sè beccè' èndhâ'ân, Pa'. Naudzubillah, mon kasta bi' sè jhubâ' ka' kamma kaulâ panjhennengngan. Ka para rabu sè padâ molja. La para bapa', karna orèng neng kalbu terakhir nèka, naudzubillah, orèng sè salamet èpakatèla' kabbhi sowarghâna, kani'mat èpakatèla'. Moghâ-moghâ tamaso' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tapè, naudzubillah, orèng sè lo' salamet neng lèncak tapangè-tangès bi' kalowarga nèka la èpakatèla' norakana, Pa'. Mènta bâdâ dhâbu, "Ru'yatul mujrimina min aqaribihim wa jiranihim." Satengnga dhâri rowa sè patè, bâkto kalbu terakhir, bi' Allah èpanèngalè la-bhâlâ sè la matè, ghâ-tatangghâ sè matè sè lo' salamet. Sè èsèksa, sè tong-pentong bi' malaèkat èpakatèla'. Naudzubillah, mon lo' salamet, malaèkat mator, "Kakè sè aghi' bhâkal padâ bi' rowa." Ya Allah, naudzubillah, kèng la mandhâr salameddhâ kabbhi, amin, Allahumma. Lah, para bapa' sènget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto. Namong bâdâ para rabu sè padâ molja, empa' golongan nèka èkakerrongè sowarghâ. Kalabân andi' artè, sè empa' nè mastè salamet. Sowarghâ kerrong mator malolo ka Allah. Ponapa sè partama, sè empa' nèka qari'ul Qur'an. Orèng sè ahli maos Qur'an. Mèlana para rabu sè padâ molja. Ya Allah, Qur'an ka'dinto tan-tarètan, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah, falahu bihi hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha. La aqulu alif lam mim harfun, bal alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Orèng mon maca Qur'an, Pa', è dhâlem sahorop ollè ghânjhârân 10. Alif Lam Mim, la 30 jiyâ. Dhâbuna engko' lo' ngoca'aghi alif lam mim rè sahorop, tapè alif lam mim rè tello' horop, alif lam mim. Nèka para rabu sè èghânjhâr 10 mon èbâca lo' andi' wudu. Orèng maca Qur'an lo' andi' wudu nèka kèngèng. Sè kodhu andi' wudu mon negghu' Qur'an, kodhu andi' wudu. Sampèyan afal Yasin èbâca lo' negghu' Yasin, lo' negghu' Qur'an. Kèngèng. Namong per sahorop ollè saghâmè'. Ollè 10. Tapè mon sampèyan negghu' Qur'an, laèn ghânjhâr sè ngala' wudu, ghânjhâr sè negghu' Qur'an. Qur'an ghân ètegghu' la ollè ghânjhâr. Sè ajhelling Qur'an, ghâni jhelling ollè ghânjhârân. Karna bâdâ ponapa sè èghânjhârâ jhelling? Para rabu sè padâ molja, sè partama, Ka'bah. Èjhelling nèka ollè ghânjhârân. Nomer duwâ', ulama. Orèng ajhelling ulama nè ollè ghânjhârân. Nomer tello', ajhelling Qur'an. Nèka para rabu sè padâ molja. Nomer empa', ajhelling masjid. Nèka ollè ghânjhârân. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, orèng maca Qur'an nèka bânnya'. Napa nyamana dhâri sabâb-sabâbbhâ ghânjhârân? La, karna sampèyan neggu' Qur'an, ghânjhârân sè maca nèka è dhâlem sahorop ollè saghâmè'. Alif Lam Mim, la 75 jâ. Nèka mon lo' ngartè dâ' ma'nana. Mon orèng alèm maca Qur'an kan ngartè dâ' ma'nana Qur'an, è dhâlem sahorop ollè 250. Ghân Alif Lam Mim la ollè 750. Mangkana horop nèka mon lo' onèng dâ' asbabun nuzul. Mon onèng dâ' asbabun nuzul, è dhâlem sahorop ollè 750. Karna Qur'an nèka, tan-tarètan, bi' Allah Ta'ala lo' èpatoron sakaligus 30. 30 juz nèka èpatoron dhâddhi 23 taon. Ècècèl ghân saayat, du ayat, tello ayat. Ka para rabu sè padâ molja. La, para bapa', sadhâjâ Qur'an toron mastè bâdâ sabâb. Coba, lambâ' mon Jum'at ghi' zaman sahabat, mon dâpa' kol 7 ghi' lagghu dâ' masjid nèka la lo' nemmo kennangan. Dhâri neppol masjid nèka. Ta' mon neng lèr ghunong dâpa' ngatong ghi' dhâng-ghâlundhângan. Nèka kol 7 kèra lo' nemmo kennangan. Kanjeng Nabi andi' ghuru tugas. Jhâ' sakèng kènto bâdâ ètugas dâ' Resbâjâ, bâdâ ètugas dâ' Kalampès, bâdâ ètugas dâ' Sapolo, bâdâ ètugas dâ' Bhângkalan, bâdâ ètugas dâ' Namèra, bâdâ ètugas dâ' Bâligâ, sahabat untuk ngajhâr masyarakat sè bâdâ è dhisa. Rèng lambâ' adâ' kendaraan enga' mangkèn, Pa'. Ghuru tugas kobâr Madinah nèka tellat. Dâpa' dâ' masjid Rasulullah la bâdâ attas mimbar. Namong ghuru tugas dhek-naddhek neng bâng-labângnga masjid, ngoladhin bâ' bâdâ'â lowongan. Ya èghir dâjâ pol, ya èghir tengnga pol, èghir lao' pol. Kanjeng Nabi, Pa', pas toron dâri mimbar, padu'a, nglanon duka dâ' sahabat. "Qum anta, qum anta, qum anta." Jâgâ bâ'eng, jâgâ bâ'eng. Sè ghi' buru maso' rèya pamaso'. Sabâgiyân sahabat bâdâ sè aghellem, Pa'. Engko' rè dâpa' kanna' molaè ghellâ' ghi' petteng. Ya, satèya pasoro jâgâ, engko' ta' toju' è dimma rè. Pas langsung toron ayat dâri adâ', akhèrra, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah ngangka' dârâjhât dâ' orèng mukmin, lebbi-lebbi dâ' orèng alèm, nèka pan-bârâmpan dârâjhât. Sèngghâ bâdâ dhâbu, "La yuwassa'ul majlis illa li tsalats." Kaulâ bi' sampèyan mon ajum'at atabâ dâ' remma, mon bâdâ rèng maso' jhâ' la ngalaè sèra'a saos, kacuwali tello' golongan nèka sampèyan la ngalaè. Sè partama, li dzi ilmin li ilmi. Orèng andi' èlmo. Para ulama maso' dâ' masjid, sampèyan toju' molaè kol 10 neng adâ'. Pabâdâ ulama maso' ngèrèng kèyaè pajhât lèngghi kènto. Sampèyan maghuy lowar toju'. Pakon la ngalaè bi' Kanjeng Nabi. Wa li dzi sultanin li adli. Pamarènta sè adil. Pamarènta sè ngayom ra'yat. Nèka soro sampèyan la ngalaè. Wa li dzi sinnin li sinni. Rèng seppo kana seppona. Mèlana sampè' bâdâ dhâbu, "Ma akrama syabbun syaikhan li sinni illa qayyadallahu man yukrimu inda sinni." Ta' bâdâ rèng seppo ongghâ ka dhâk-ondhâk la malarat. Nèka jhâ' kèng jhelling, berkaè bi' sampèyan tonton, ngèrèng kaè, ngèrèng kaè, lèngghi kènto' kaè, kowa. Mangkèn dâ' ngodâ'ân sala lo' ètolong ghi' angongo', sampèyan kamma kaè jiyâ. Rabu sè bâdâ mon sènga'. Dan bâdâ dâ' rèng seppo nèka, Pa', èkawaris pandâ' omor. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon bâdâ kaè omor 80, 90, ètonton bi' sampèyan, ra-tora kowat omor sampèyan bhâkal padâ bi' kaè sè ètonton, nè, Pa'." Nèka para rabu sè bâdâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ya. La nèka mon ngartè dâ' asbabun nga' nèka, sahorop èghânjhâr 750. Mangkana horobbhâ Qur'an kènto 1000 harfin wa 27 alfa harfin. Qur'an nèka dâri bismillah sampè' qul a'udzu birabbin nas, 30 juz, mon èbitong horobbhâ, ternyata èpangghi 1.027.000. 1.027.000, pakalè saghâmè', kalè dhibi'. Bârâmpa nèka para rabu sè bâdâ molja, la mèla tan-tarètan, ngèrèng kaulâ panjhennengngan, rèsa'an lo' sempat sèyang malem, sempat malem sèyang, bukka' Qur'an, Pa', tekka'a samèkra', bahkan tekka'a saayat. Ngartè saayat, dâri tar-buntar, temmo tar-buntar, jo. Sanapa? Sampèyan Allah lo' nèngalè bânnya' ibâdâ, Pa'. Sè ètèngalè polè istiqomana nè, lho. Dhâddhi mon sampèyan bân arè mokka' Qur'an, ngala' neng saayat otabâ samèkra', istiqomah kèto, aduh, luar biasa, Pa'. Dhâbuna Allah, bahwa, "Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaika, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orèng sè nganggep sèngko' Pangèran, è sampèng iman dâ' sèngko' istiqomah pola tèngkana, lo' nyara-nyaran. Ta' bâdâ orèng kèng nyara-nyaran ibâdâ, Pa'. Mon teppa'na kenceng, mangkat, lo' kenceng, ya wis. Torè ma' istiqomah, para rabu sè bâdâ molja. Orèng sè istiqomah modâ kadhâ' nèka, neng kalbu' terakhir bhâkal bâdâ'â malaèkat sè toron, "Alla takhafu." Jhâ' ko'-tako' bâ'na dâri apa sè èadhebbhi. "Wa la tahzanu." Jhâ' sa-sossa dâri kalowarga ana' poto sè dina'aghina. Orèng sè matè ghi' mator. Dhâbuna malaèkat, "Yâ arè kennengnga bâ'na. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun," dhâbuna Allah. Èberri' kabhungaan sowarghâ la èpakatèla'. Orèng sè matè amator, "Adhu, malaèkat. Mon kennengngan kaulâ enga' nèka torè nala bu'-dhâbu' dhuli pamarè ka kaulâ kabhuru." Nèka para rabu sè bâdâ molja. Namong kaulâ bâdâ sè èatorraghi. Ana' kaulâ ghi' nè'-kènè', mon kaulâ matè sèra sè adhidhi'â, sèra sè ngarabâdhâ? Malaèkat ajâwâb, "Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah." Bâ'na jhâ' ter-kabâter, jhâ' ko'-tako'. Engko' rè golonganna malaèkat sè andi' tugas dâri Allah, èpakon ajâgâ na' potona bâ'na. Na' potona bâ'na nèka para rabu bi' kalowarga. Dhâddhi kalabân andi' artè, orèng istiqomah kènto tan-tarètan, sè sèdhâ salamet, na' potona lo' car-kalacèr. Nèka parlona para rabu sè bâdâ molja. La mè' ka'dinto para bapa', tamaso' istiqomah sampèyan pabhunga tan-tarètan. Bâdâ rutin bân bulân neng laèr ghunong nèka. Sampèyan torè mon lo' andi' alangan jhâ' sampè' lo' hadir. Malè bi' Allah èkoca' istiqomah. Mon sampèyan andi' kaistiqomahan, salamet paghi' tan-tarètan, salamet kabbhi paghi'. Amin, Allahumma. Nèka para rabu sè bâdâ molja. Ompamana malem mangkèn sampèyan lo' bisa hadir karna songkan, otabâ karna katamoyan, otabâ karna andi' parlo, ghânjhârra lo' èlang, Pa'. Padâ bi' sè hadir, artèna ghânjhârra pangajhina ollè. Wa amma ghânjhârra sè atèngka' ka kanto, iyâ lo' mèlo. Ghânjhârra sè toju' sampèyan nga' nè, pangajhiyân ghi' jhâ' ghânjhârân, Pa'. Ghânjhârra sè ngajhi, ghânjhârra sè along-polong padâ Islamma, ghânjhârra sè atèngka' kodhu mator ka ghuru kaulâ. Dâ' emma mon nompa' sapèda, iyâ parghâlindhing. Parghâlindhing ollè ghânjhârân para rabu sè padâ molja. Alhamdulillah ala kulli hal. Nèka ta' mèlana mon kèng lo' andi' alangan sampèyan, jhâ' sampè' lo' hadir, malè istiqomah, dhing istiqomah andi' rep-arebbhâghi, Pa'. Nèka para rabu sè padâ molja. Kaulâ nyo'on torè mokka' Qur'an ta' ka sakonè'. Bân orèng ahli maca Qur'an nèka, Pa', lo' ngalolè, bhunten. Bânnè kalanjhâng omor. Lo' ngalolè, bhunten. Masya Allah, ya Allah yarhamu, kaulâ enga' ka ummi kaulâ. Ummi kèto salanjhâng, napa nyamana, ca'-ngaleca' Qur'an. Kaulâ dhimèn kan bâdâ è lao', Pa'. Mon malem Salasa bi' malem Sabtu tèdung neng roma lao' kaulâ. Kaulâ kol 3 jhujhu kemmè. Kajeddhing bâdâ orèng sa'-karasan maca Qur'an, jhâ' sapa ka'assan ghu onèng teppa' ka embu'. Ana' entara kemmè. Rabu sè padâ molja. Aduh, Masya Allah. Luar biasa, kol 3 maos Qur'an, tan-tarètan. Kaulâ nangès, para rabu sè padâ molja. Ya Allah. Nèka para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Yâ orèng. Dhâddhi kaulâ nyo'on, torè tinggal jhâ' pas langsung mabânnya'. Wah, kaulâ mon lo' bânnya', kaulâ ngala' 3 juz saarè. Saarè, 2 arè, 3 arè, prèi sangang bulân. Apa? Tinggal bhâghus sakonè', sè pentèng istiqomah. Iyâ napa polè sampè' sajuz istiqomah, Pa'. Ya Allah, mangkana bâdâ rèng bâli, Pa', Qur'an nèka. Qur'an nèka para rabu sè padâ molja, sabulân hatam 300.000 kalè. Nèka karomah. Mon maso' akal bânnè karomah. Min karomatil auliya. Pabâdâ polè orèng bâli nèka, Pa', sè èkèkkè' jhilâna dâlâ para' kottong. Anapa? Mon ghâlânon, mon teppa' nga WC, neng lem WC nèka, tellor nyo' maca Qur'an malolo, Pa'. Tellor nyo' maca Qur'an, dhâddhi èkèkkè' tako' sampè' maca Qur'an dâlem WC, sampè' para' kottong jhilâna. Orèng para rabu sè padâ molja. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ditorè, kaulâ sareng sè kanyata'an ongghu ummi sampè' omor 103, Pa'. Mangkèn embu ka ummi nèka ghi' bâdâ. Ebuna Kè Mahsus nèka mangkèn omor 105. Ghi' sehat. Nèka jhughân para rabu sè padâ molja, la kalagghu' ghâggu' Qur'an salanjhâng. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi kaulâ nyo'on sakalèyan agghi', torè molaè lagghu', sampèyan dhuli mokka' Qur'an, tekka'a samèkra', tekka'a saayat, jhâ' sampè' bân arè sampèyan mokka' Qur'an. Enta nongghuna, latè, Pa', dinèng ghâllu, tinggal dhi' sakonè'-sakonè', dhâggi' mon la toman, tambâi, tambâi, tambâi. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È ka'dinto kaulâ sareng sèra padâ panjhennengngan sadhâjâ enga' ka rèng wali, Pa'. Orèng wali nèka nyamana andi' alam laèn. Bâdâ rèng wali, Pa'. Lo' onèng ètèngalè asolat, lo' onèng ètèngalè ajum'at, lo' onèng ètèngalè apasa. Kèng masyhur wali. Dhâddhi bâdâ orèng acabis, lagghu' nampanè pasa marè asar acabis. Lagghu' nampanè ghellâ' marè asar acabis. Dhing la acabis, para rabu sè padâ molja, pas ètegghu', "Kakè, jhâ' molè, yâ. Apasa bi' sèngko' dinna', molè marè tellasan." Nèka sabulân bhenteng, para rabu, apasa, asaor, abhuka, atarawi, bi' kèyaèna wâ'-duwâ'. Dhâddhi rèng lacong la marè tellasan kala la molè. Dhing la molè, para rabu, asalaman, saporana, yâ, tellasan mandhâr, tellasan, tellasan dâremma. Orèng ternyata para rabu sè padâ molja, dhing la kalowar, teppa' arè kalowar nèka ghi' lo' maghrib, Pa'. Mangkat marè asar, molè ghi' lo' maghrib, padahal la sabulân bhenteng bi' orèng wali neng dâlem atarawi sabhârâng. Nèka kan bâdâ alam misal. Alam misal nga' nèka, Pa', bâdâ rèng wali bisa dhâddhi 400.000 orèng. Abâ' nèka acèr-cèr. Bâdâ dhâddhi 300.000, ana bârna. Nyamana koca' alam misal, kaulâ bi' sampèyan bisa kor ngala' kaca. Ngala' kaca ta' bânnya' dhâggi', kèto pasè kaca, kèto pasè kaca. Kèng ala kulli hal, kaulâ bi' sampèyan moghâ-moghâ apolonga bi' para auliya pagghi' neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Lah, para bapa', para èbhu sadhâjâ sè pertama. Sè nomer duwâ', wa hafidhul lisan. Orèng sè ajâgâ lèsanna, Pa'. Lo' nèng arasanan orèng, lo' nèng apèsowan, lo' nèng nyanyi-nyanyiyân, lo' nèng ca'-ngoca' bhârâng sè nè-bânnè. Mèlana mossona Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala salanjhâng ngembelli kèr, Pa'. Tako' tellor nyo arasana. Mangkana kaulâ bi' sampèyan arasanan tatangghâ luar biasa, dhing ibu dhing èngmo' kèng arasanan kè èko. Jhâ' la abi' bellâsân tatangghâ kè lo' arasanan. Mèlana mon atoro' asyarè'at, tan-tarètan. Mon bâdâ rèng arasanan pakon, "Up, up, up, cokop, cokop, cokop." Adhu, kèyaè lo' bisa, kulâ ènto orèng padâ remma. Iyâ, mon lo' bisa nyèngghâ. Mon kulâ makan enten, sala la sè èkèdingngaghi ghu-ongghuwân dhing la marè, èpakowa, èpakowa. La arasanan polè, ya Allah. Moghâ-moghâ èsapora, amin, Allahumma. Mangkana, Pa'. Rato Hajjaj. Rato Hajjaj nèka parabu mon lo' matè orèng ngalènyèr. Ngota'a mon lo' matè orèng. Saèngghâ Rato Hajjaj nèka sè nyembelli orèng abi' 124.000. Wa minhum minas sahabah, tello' sè ècapo'. Èbelli. Adâ' ra'yadda, Pa', arasanan luar biasa. Paghi' Allah è sampèng mamaso' naraka. Dâ' ka Rato Hajjaj pon sè adâ' kaèna orèng. Bârâmpa bânnya' ra'yadda Rato Hajjaj sè maso' naraka pon sè arasanan Rato Hajjaj. Mèlana jhâ' ampo arasanan Jokowi. Sè padâ onca. Ya Allah, karèngghi, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan kadhâng ca'-ngoca' lo' èghâressa padahal dhâddhi rasanan. Coba nga' nèka nè. Ko' cè' bhâjheng dâ' jokè ara napa? Cerrèng lar sakellar. Nèka kadhâ' rasanan, sè koca' rasanan nèka jhâ' sè ngèkèdhing peggel. Èngghi. Sè koca' rasanan èngghi ongghu, Pa'. Oh, mon lo' cerrè' koca' cerrè' nèka afitna nyamana. Bânnè arasanan, afitna. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghin. Mèlana ngèrèng, dhân kaulâ sareng sè rapadhâ panjhennengngan sadhâjâ kèr-pèkkèr. Dhâbuwân, "Idza ra'aita qasawatan fi qalbik, wa wahnan fi badanik, wa hirmanan fi rizqik, fa'lam annaka qad takallamta bima la ya'nik." Mon kaulâ bi' sampèyan, naudzubillah, tèyara atè. Orèng tèyara atè nèka lo' narèma nasèhat, mon èbâlâi sala lo' atoro', sè mâlâi sè kalèro. Ajâ atèna teppa' ka bâto kalèthak. Naudzubillah. Mèlana, Pa', sampèyan ngajhi nèka kan menambâi atè para rabu sè padâ molja. Wa wahnan fi badanik, lembek bhâdhânna kaangghuy ibadah. Ibadah sengka, sè koca' wahnan nèka sengka lo' bisa jâ-kajâ, Pa'. Mon bisa jâ-kajâ kaslan. Adhu, sengkana ghi' lo' abhâjâng sabâ' cè' ngantok. Kèng jâ-kajâ wudu. Bânnè wahnan jiyâ, napa? Kaslan. Mon wahnan napa? Dinah ka prèi ghâllu. Jhâ' bhâjâng bâdâ prèi dhâ'èran. Nèka wahnan. Wa hirmanan fi rizqik. Lo' nemmo bâjân rejekkè. Anu nèka gagal, anu nèka gagal. Sè mangghi 1000 malarat. Fa'lam annaka qad takallamta bima la ya'nik. Pakon pasadar bahwa orèng nèka kan sampè' andi' nasib enga' nèka. Polana napa? Ampo makalowar pettha sè lo' parlo èkapettha. Ampo makalowar pettha sè tadâ' ghunana. Kèngèng tan-tarètan, dhâbuwân dhâri kaulâ bi' sampèyan macam tello'. Bâdâ dhâbuwân bhâghus, ngolok salam, maos Al-Qur'an, maos sholawat, adzikir. Bâdâ dhâbu jhubâ', apèsowan, anyanyèn. Nèka dhâbu jhubâ'. Para rabu sè padâ molja. Apèsowan nèka, Pa', sènga', jhâ' pagghel, Pa', apèsowan. Sampèyan mon èpèsoè bi' orèng jhâ' nyambit. Padahal mon males lo' dhusa. Ghulâ kan serrèng mator. Ghulâ ghellâ' non, ghellâ' non. Pa', sampèyan patè'. Mon ta' sampèyan patè' sakalè. Nèka sè dhusa ghulâ. Sampèyan lo' dhusa. Namong makko lo' dhusa, malaèkat sè nyo'onnaghi sapora ambu. Karna mon kaulâ bi' sampèyan èpèsoè orèng pas lo' alabân, pas neng-enneng, Sadhâjâ malaèkat attas langngè' ètogas bi' Allah kaangghuy nyo'onnaghi saporana orèng sè lo' ajâwâb pèsowan. Kabar rabu sè padâ mon. Kèng biyasana mon ajâwâb jhâ' po lebbi. Jhâ' lebbi, yâ, pas padâ dusa. Ghellâ' non, sampèyan patè', Pa'. Mon ta' sampèyan sala patè', patè' pakarembu'. Lebbi apa lo' lebbi? La, jhâ' lebbi padâ dusa, para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. La bâdâ petthah nèka petthah bennang. Ngoca' dâ' sè binè', "Lè', massa' nasè' engko' ngakana. Jhâjhâ, Lè', ngalla'aghi aèng ko' arjhâng. Ayo, Lè', amaèn dâ' jhâlâu. Ayo, Lè', dâ' pasar. Ya, Lè', sassa'aghi." Nèka kan petthah bennang. Nèka, Pa', tiap Sennèn Kemmès èghumghum bi' malaèkat. Sè bhâghus èbâles sowarghâ mon ètarèma. Sè jhubâ' èbâles naraka mon lo' èsapora. Sè bennang pakon buwâng ka tasè', Pa', bi' Allah. Ra-ghârâ petthah kaulâ panjhennengngan dhing èbuwâng ka tasè', nèka dhâddhi racon ka jhuko' tasè'. Bânnya' jhuko' tasè' matè. Nèka petthah bennang. Mèla sampè' bâdâ dhâbu, "Al-bala muwakkalun bil mantiqi." Cobâna èpassra'aghi dâ' petthah. Sajân bânnya' petthah sè ta' ron-karon, sajân bânnya' cobâna. Kènga'è nèka. Nèka para rabu, sampè' bâdâ dhâbu, "Lisanuka asaduk. In atlaqtahu farasak, wa in amsaktahu harasak." Orèng andi' lèsan nèka padâ bi' orèng abu macan. Mon macan nèka bi' sampèyan èpangghâr èkorong èpakoko, malèng tako' sè ma'-semma' apa tako' ka macan ajâ. Aman. Tapè mon bi' sampèyan macan nèka èpaburu, tatangghâ kalo èkèkkè', sampèyan la ècalma' kaadâ', Pa'. Nèka para rabu sè padâ lèsan. Bârâ bânnya' orèng ètempèlèng orèng pon lèsanna. Bahkan èpatè'è orèng pon lèsanna. Bârâ bânnya' orèng atokar pon lèsanna, Pa'. Nèka ka'dinto ngastètè kaulâ panjhennengngan. Mèlana orèng sè ajâgâ lèsan, jaminan sowarghâ para rabu sè padâ molja. Moghâ-moghâ tamaso'a kaulâ panjhennengngan. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', wa mut'imul ji'an. Orèng sè ahli aberri' dhâ'ârân dâ' orèng sè lapar. Orèng aberri' dhâ'ârân nèka luar biasa, para rabu sè padâ molja. Napa nyamana dhâbuna? Orèng sè èberri' ghi' lo' ngompa', orèng sè aberri' dusana la ghemmet kabbhi. Ka para rabu sè padâ molja. Dhâddhi orèng sè ahli aberri' dhâ'ârân dâ' orèng laèn, nèka èkarongè sowarghâ. Bân sènga', Pa', ghi, nèka sampè' mon orèng ahli aberri' dhâ'ârân kan nyamana lambâ'. Orèng mon lambâ' ollè du'ana malaèkat. È ka'dinto bâdâ malaèkat, Pa'. Neng kangan nèka du'a, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, orèng sè lambâ', Pangèran, tambâi rejekkèna palebbi bânnya', paghâmpangaghi rejekkèna, ya Allah. Jhâ' la malaèkat sè adu'a lo' ètarèma dâ' emma, Pa'. Nèka para rabu sè padâ molja. Kaulâ bi' sapa kadhâng adu'a lo' ètarèma apa? Lèsan bânnya' ghâllu ma'siyat. Bânnya' ghâllu dusana. Malaèkat lo' andi' dusa. Tapè sè neng kacèr napa du'a? "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, orèng sè cerrè' pabangkruttaghi. Orèng sè cerrè' pakaka'aghi. Orèng sè cerrè' jhâ' berri'i bâd-bâdân. Kènga'è. Dhâddhi orèng lambâ' nèka para rabu bânnè ghi' dhâhèrra, mènta kaulâ andi' pèssè 20. Tapè hakèkatta bhunten, ra-ghârâ ka'dissa' para rabu sè padâ molja, bi' Allah ètambâi rejekkèna èpaghâmpang. Ghârâ-ghârâ kalambâ'. Coba akadhi ator, Fir'aun nèka èpatèna malolo bi' Nabbhi Musa. Karna bangsana luar biasa. Tapè lo' èparèngaghi bi' Allah. "Ella, Musa. Dina jhâ' patè'è Fir'aun. Ajâ mako korang ajar ka sèngko', lambâ'." Para rabu sè padâ molja. Fir'aun lo' èbâghi patè bi' Allah pon sè lambâ'. Fir'aun, yâ. Apa polè rèng dâ' ghunong. Nèka para rabu sè padâ molja. Dhâddhi, kalabân andi' artè polè orèng lambâ' èkabâris panjhâng omor. Mèna jhâ' rit-cerrit. Nèka para rabu sè bânnya' lo' bânnya' rèng cerrè'. Nèka para rabu sè padâ molja. Mèlana ngèrèng, kaulâ panjhennengngan tan-tarètan, pahli aberri' dhâ'ârân dâ' orèng. Nèka malè, kaulâ panjhennengngan èkalèburi nèka kerrongngen sowarghâ. Lah, para rabu sè padâ moljâ, sè nomer terakhir, tan-tarètan, wa shaimu Ramadan, orèng sè apasa bulân pasa. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan padâ apasa kabbhi, moghâ-moghâ padâ ètarèma bi' Allah. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ moljâ, rassa cokop pamator, namong adu'aaghina bisaos. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan padâ èparèng lanjhâng omor, la mabhâktè dâ' ajunèpon Allah, bân moghâ lo' jhâ' sèdhâ'â kaulâ panjhennengngan, kacuali abhâkta iman, Islam, husnul khatimah. Padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Almarhumin, almarhumat sè tor-atorè, moghâ padâ peddhâng kobhur. Maghfirah sè saporana ajunèpon Allah. Amin, Allahumma. Sadhâjâ kalowarga, baik sè bâdâ ka'dinto maupun sè bâdâ parantowan, moghâ-moghâ bi' Allah parèng bâdâ salamet tekka hajat, lancar rejekkè sè bânnya' sè halal. Amin, Allahumma. Sohibul hajat sakalowarga, lèbât barokana pangghiyân sè cè' moljâna ka'dinto, moghâ-moghâ sareng Allah parèng bâdâ salamet, parèng tekka hajat, parèng jhâu dâri bâlâ, parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal, sè lo' pas-leppas dâri perlindungan bân partolongan ajunan Allah. Fid dini wad dunya wal akhirah khususa, umumma, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ moljâ, sala lopot nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad.